Цӕгат Ирыстоны райдайдзысты санаториты ӕмӕ курортты райрӕзтыл архайын. Уый тыххӕй ӕрӕджы фехъусын кодта нӕ республикӕйы разамынд. Баныхас уал кодтой, хӕстӕгдӕр рӕстӕг анализтӕ дыууын минералон гуырӕнӕй кӕй сисдзысты, ууыл. Сбӕрӕг кӕндзысты, цы пайда хӕссынц, уый. Анализты бӕрӕггӕнӕнты бындурыл хъуыды кӕндзысты, санаторитӕ кӕцы донгуырӕнты фарсмӕ сараздзысты, уый. Цӕгат Ирыстоны ис ӕхсӕз санатори. Арӕзт ӕрцыдысты советон дуджы рӕстӕг. Уӕдӕй нырмӕ дзы бындуронӕй ницы аивта, нӕ се ддаг бакаст, нӕ сӕ лӕггӕдтӕ. Ирыстон йӕ хӕрзгӕнӕндӕттӕй хъӕздыг у. Сӕ фарсмӕ арӕзтой улӕфӕн бынӕттӕ ӕмӕ санаторитӕ. 1847 азы Тменыхъӕуккаг хохмӕ схызти 2300 метры бӕрзӕндмӕ. Йӕ цӕст дзы ӕрхӕцыди, зӕххӕй цы дон цыди, ууыл. Ӕнӕниздзинадӕн пайда кӕй у, уый бамбӕрста. Цалдӕр дзыхъхъы дзы скъахта, сарӕзта ваннӕтӕ. Афтӕмӕй бынӕттон цӕрӕг ӕнӕнхъӕлӕджы ссардта пайдахӕссӕг гуырӕн. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Хъӕрмӕдонӕн райдыдта йӕ хъӕздыг истори. Хъӕрмӕдон ома хъарм дон. Кӕддӕр ацы ком хъуыстгонд уыдис йӕ дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕй. Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы алы къуымтӕй ардӕм цыдысты се нӕниздзинад дзӕбӕх кӕнынмӕ. Уыцы рӕстӕджы уыдис профцӕдисы къухты, фӕлӕ Советон Цӕдис куы фехӕлдис, уӕд курортӕн дӕр йӕ цард бамыр. Санаторийы цард куыд фыхти, уый ма ӕрмӕст архивон кадрты фенӕн ис. Афӕдзмӕ-иу дзы сӕ фӕллад суагътой 4-5 мин адӕймаджы. Уыдис дзы сӕрмагонд агъуыст музей. Уым ӕмбырд кодтой ӕнцойгӕнӕн лӕдзджытӕ. Уыдысты, санаторийы лӕггӕдтӕ кӕмӕн баххуыс сты ӕмӕ йӕ хӕдзармӕ йӕхи къахӕй чи ацыди, уыдоны. Хъӕрмӕдон у нӕ республикӕйы бренд-нысан. Фыццаджыдӕр хъуыстгонд у йӕ диссаджы пайдахӕссӕг дӕттӕй. Уӕрӕсейы бӕгӕныфыцӕн компанитӕй иу йӕ заводмӕ дон ласта Хъӕрмӕдонӕй. Йӕ ад ын ӕппӕт бӕстӕйы дӕр базыдтой. Хъолайы цъити куы рцыди, уӕд дзы уавӕр цӕхгӕрмӕ аивта. Фӕлӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй ӕмӕ дзы цард бамыр. Ныртӕккӕ санаторий заууатмӕ ӕрцыди. Иу рӕстӕджы дзы цардысты лигъдӕттӕ, уый фӕстӕ та йын йӕ иу бӕстыхайы зӕй аласта. Фӕлӕ цӕмӕй ацы бынӕттӕм ногӕй адӕм цӕуын райдайой, уый тыххӕй йӕм фыццаджыдӕр хъӕуы фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнын. Цы донгуырӕнтӕ дзы ис, уыдон абон дӕр ӕмбырд кӕнынц ӕмӕ ласынц заводтӕм. Ӕмбырд сӕ кӕнынц минералон дон, хъӕрмӕдон. Зӕй сӕ ницы бахъыгдардта. Санаторий ис профцӕдис Ирыстоны курортты бӕрны. Абон уал санатори йӕ куыст баурӕдта. Адон сты Тибы донгуырӕнтӕ. Ацы минералон дӕттӕ хонынц Тиб-1 ӕмӕ Тиб-2. Иу дзы пайда у ӕхсӕнӕн, иннӕ та рӕуджытӕн. Ирыстойнӕгтӕ ардӕм цӕуын уарзынц. Ӕнӕниздзинадӕн пайда кӕй хӕссынц, ууыл гуырысхо нӕ кӕнынц. История курорта. Ацы курорт, мӕнмӕ гӕсгӕ, фидӕны стырдӕр курорттӕй иу уыдзӕн. Фӕкӕсӕг ӕм куы уаид, уӕд. Йӕ минералон донгуырӕнтӕ Боржоми ӕмӕ Нафтусийӕ дӕлдӕр нӕ лӕууынц. Мамысонгомы стыр курорт куы саразой, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ йӕ уавӕр фӕхуыздӕр уа Хъӕрмӕдонӕн дӕр. Мамысоны кӕндзысты бальнеологон лӕггӕдтӕ. Уыдоны фӕрцы коммӕ цӕудзысты сӕрдӕй-зымӕгӕй ӕмӕ дзы туристты нымӕц къаддӕр нӕ кӕндзӕн. Ай у Тибы санатори, кӕнӕ та ма дзы цы баззадис, уый. Бындурон цалцӕггонд ӕрцыдис ссӕдзӕм ӕнусы кӕрон. Хъуамӕ суазӕг кодтаид 500 адӕймаджы, фӕлӕ цыдӕр аххосджегты тыххӕй нал скуыста. Цӕй тыххӕй не скуыста, уымӕн ис йӕхи цӕстӕнгас хъӕуы цӕрӕг Кучиты Хетӕгмӕ. 1985 азы куыста хъӕуыхицауӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй дзы санатори саразыны размӕ уыди стыр къамис. Йӕ уӕнг уыди Хетӕг дӕр. Ӕмӕ йӕ арӕзта межколхозстрой объединение. Уыдонӕн ӕй радтой ӕмӕ уыдон ӕхца фыстой Орджоникидзевская ПМК хуынди, дӕр та заводской фарсмӕ уырдыгӕй. Мӕ цыдӕриддӕр материал хъуыди, уыдон ластой уырдыгӕй хӕрдӕм. Мӕ санаторный комплексмӕ хаудысты мӕнӕ ацы кӕрӕй-кӕронмӕ мӕнӕ ацы агъуыстад. Йӕ фарсмӕ ма иу уыдаид ахӕм клуб столов исте уӕлӕ уӕле седи хоздзонӕ, уым, уым пожарный хабӕрттӕ. Бӕстыхаймӕ куы бахизай, уӕд дзы цыма зилгӕ дымгӕ рацыд, рахӕссӕн дзы цы уыди, уыдон иууылдӕр рахастой, ницыуал дзы ныууагътой. Тибы санатори хицӕн кодта иннӕ санаторитӕй йӕ арӕзтадӕй. Алы уатӕй дӕр уыдис рацӕуӕн стыр террасӕмӕ, афӕлгӕсӕн Мамысонгомыл ӕмӕ хи атавын хуры тынтӕм. Ныр та ма хур тавы ӕрмӕстдӕр йӕ гом къултӕ. Санаторийы хабӕрттӕ хъӕуккӕгтӕ хорз хъуыды кӕнынц. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, куы иу къухты уыди, куы иннӕйы. Ныр дӕр ын хицау ис. Афтӕ фехъуыстон ӕз ӕмӕ, дам ӕй чидӕр балхӕдта. И фӕстӕ та ӕндӕр кӕм ӕндӕр чидӕр балхӕдта ӕмӕ ӕрдӕр кӕмӕдӕр лӕвӕрди. Фӕлӕ худинаг у, уӕртӕ Мамысон куы аразой, уӕд мӕн ацы. Стыр дзӕбӕх фӕндагыл куы цӕуой ам фалӕмӕ Мамсонгоммӕ, уӕд фӕсарӕйнаг йедтӕ улӕфджытӕ уой, туристтӕ уой, нӕхи адӕм, уӕд ӕмӕ нӕ кӕсдзысты. Уӕлладжыры комы Тъӕмискъмӕ куы фӕцӕйхӕццӕ кӕнай, уӕд адӕймаджы фындзыл ӕнахуыр тӕф ауайы. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ йӕ алыварс ис сондоны донгӕрӕнтӕ. Ӕнӕниздзинадӕн пайда кӕй сты, уый сбӕрӕг ис дыууӕнӕм ӕнусы райдайӕн. Уӕд ссардтой 38 донгуырӕны. Ӕртынӕм азты та дзы самадтой санатори. Уӕдӕй нырмӕ дзы Уӕрӕсейы алы къуымтӕй чи нӕ уыд, ахӕм нал баззад. Ацы санаторийы дзӕбӕх кӕнынц стӕджы низтӕ, нервыты низтӕ, буары низтӕ ӕмӕ сылгоймаджы низтӕ. Тынг иу хатт ма зын раздӕр-иу нӕм тынг бирӕ уыди, ахӕм адӕм нӕм уыдис, ӕмӕ-иу далӕ кӕцӕйдӕрты цыдысты, ӕрмӕстдӕр сын кӕцы ваннӕтӕ ӕххуыс кодтой. Сондоны ваннӕтӕ пайда сты буары ӕмӕ стджыты низтӕн. Любовь Васильева Тӕмискъмӕ Волгоградӕй ӕрцыд. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ къӕхты низтӕн сондон ӕмӕ цъыфтӕ тынг ӕххуыс кӕнынц. Тӕмискъы санаторийы тыххӕй йын радзырдтой йӕ ирыстойнаг ӕмбӕлттӕ. Ӕз ардӕм ме нӕниздзинад дзӕбӕх кӕнынмӕ цӕуын 2010 азӕй нырмӕ. Тынг мын ӕххуыс кӕнынц, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, цы лӕггӕдтӕ мын кӕнынц, уыдон. Санаторийы советон дугӕй нырмӕ бындуронӕй ницы аивта. Фӕлӕ кӕд йӕ бакаст бирӕ санаторитӕй фӕаивдӕр кӕнинаг у, уӕд дзы цы лӕггӕдтӕ кӕнынц, уыдон ӕнӕдӕзӕрдыгӕй адӕмӕн пайда хӕссынц. Уымӕн ӕвдисӕн, адӕм ӕм фӕстӕмӕ кӕй рыздӕхынц, уый. Ацы ран та дзӕбӕх кӕнынц ӕсчыты низтӕ. Къухтыл ӕмӕ къӕхтыл сывӕрынц цъыф, ауадзынц сыл гальванический ток кӕй хонынц, уый. Мӕй дыууӕ мӕйы фӕстӕ рынчын йӕхи хуыздӕр хатын байдайы. Санатори ӕрӕджы схорзӕхджын кодтой дыууӕ стъалыйӕ. Уый у хорзы нысан. Зӕгъӕм, европӕйаг адӕймаг интернет куы байгом кӕна, уӕд санаторийы официалон сайты фендзӕн, санаторий хӕрзхъӕд ӕмӕ пайдайаг лӕггӕдтӕ кӕй кӕнынц, уый. Фӕлӕ дзы уӕддӕр советон дугимӕ абаргӕйӕ адӕм зынгӕ фӕкъаддӕр сты. Сондон у тынг тыхджын ӕмӕ мӕнӕ хӕцы корпусы трубатӕ дӕр арӕх фехӕлынц цы аппаратурӕ дзы и, уыдон дӕр иуӕй-иу хатт фӕраууатхуыз вӕййынц ӕмӕ фӕкӕсын хъӕуы. Горӕты цӕрджытӕн сӕ фарсмӕ ӕрбынат кодта санаторий Осетия. Йӕ бӕстыхӕйттӕй иу ис фӕллойы министрады бӕрны, иннӕ Ирыстоны курортты къухы. Вот в этот вот Цы кӕрты лӕууӕм, уый у, рагӕй чи кусы, ахӕм санаторий. Йӕ куыст кӕны 1964 азӕй фӕстӕмӕ. Дзӕбӕх дзы кӕнынц зӕрдӕйы низтӕ, стӕй дзы кӕнынц бальнеологон лӕггӕдтӕ. Ацы корпусмӕ сондон цӕуы редантӕй. Адӕмӕн дзы кӕнӕм ваннӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр хорзгӕнӕн мадзӕлттӕ. Ныр уал рӕстӕгмӕ ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн, цӕмӕй йӕ сцалцӕг кӕной, йӕ уавӕртӕ йын фӕхуыздӕр кӕной. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, Урсдоны санатори у Ирыстоны фӕрдыг. Абон дзы ис пансионат, фӕлӕ кусы ӕрмӕст сӕрдыгон бӕтты. Зымӕджы дзы у уазал. Ис дзы цыппар минералон донгуырӕны. Алкӕцы дӕр дзы стыр пайда хӕссы ӕнӕниздзинадӕн. Фидӕны йӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр уыдзысты ӕви нӕ, уый тыххӕй ничи зоны. У нас появился Нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцыд стыр дзӕбӕхгӕнӕндон комплекс «Роза ветров». Тагъд рӕстӕджы дзы пайда кӕнын райдайдзысты бальнеологон дӕттӕй. Радтой йын цыппар стъалыйы статус. Мӕнӕн, куыд Ирыстоны цӕрӕгӕн, уый тынг ӕхсызгон у. Ахӕм комплекстӕ нӕм кӕй аразынц, уый ӕрмӕстдӕр ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Ирыстонӕн йӕ санаторитӕ ӕмӕ курортты райрӕзт азӕй-азмӕ фидардӕр кӕй кӕны, ууыл. Санаторитӕ ӕмӕ курортты фидӕныл куы дзурӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы экономикӕйыл хорзырдӕм сахадид. Цы санаторитӕ нӕм ис, уыдон иууылдӕр амад сты советон дуджы рӕстӕг. Арӕзт ӕрцыдысты, фӕлӕ сӕ уавӕр у хуыздӕрхъуаг. Кавказы минералон курортты кой куы скӕнай, уӕд адӕймаджы зӕрдыл ӕрлӕууы Кисловодск. Ома нымад у, хуыздӕр лӕггӕдтӕ райсӕн кӕм ис, ахӕм курортыл. Нарзан, афтӕ хуыйны йӕ дон. Горӕты ис фӕндзай санаторийы бӕрц. Ахӕм уавӕртӕ дзы скодтой ӕмӕ кӕд раздӕр ардӕм фылдӕр ацӕргӕ адӕм цыдысты, уӕд сын ныр арӕхдӕр ӕрыгӕтты фенӕн ис. Кисловодскимӕ абаргӕйӕ Ирыстоны санаторитӕ дӕлдӕр лӕууынц. Ирыстоны рӕзты гӕнӕнтӕй иу у ӕрдзӕй ӕмӕ йӕ хӕзнатӕй пайда кӕнын. Республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ногӕй цард бауадзын ахсджиаг хъуыддаг у. Уый хицауад дӕр ӕмӕ адӕм дӕр ӕмбарынц. Бӕрнон адӕймӕгтӕ уал ныридӕгӕн куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сындӕггай куыст цӕудзӕн санаториты рӕзтыл. Уый руаджы нӕ республикӕ йӕ бон уыдзӕн йӕхимӕ инвесторты ргом раздахын, республикӕйы бюджет фӕхъӕздыгдӕр кӕнын. Уӕвгӕ, нырма зын зӕгъӕн у, санаторитӕ Тибы ӕмӕ Хъӕрмӕдоны уавӕр дарддӕр куыд уыдзӕн, уый. Цӕмӕй кусын райдайой, уый тыххӕй дзы хъӕуы бирӕ милуан сомтӕ сывӕрын. Республикӕмӕ та ахӕм фӕрӕзтӕ нӕма ис.